Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр пин тӑваткал метртан пысӑкрах лаптӑк йышӑнакан, тӗрлӗ тавар сутакан суту-илӳ ҫурчӗсенче хушма чарусем пулӗҫ. Ҫӗнӗлӗх ку эрнерен вӑя кӗрет. Шупашкар кӳлемӗшӗнче пулӑ вилет. Мӗн пулнӑ? Ку енпе тӗрӗслев пырать. Раҫҫейӗн тӗрленӗ карти проектӑн сӗнӗ пулма Надежда Бабкинӑна шаннӑ. Чӑваш ӑстисен пуҫарӑвӗпе эрешлекен карттӑпа Раҫҫей кунӗнче паллаштараҫҫӗ. Шупашкар кӳлемӗшӗнче пулӑ вилет. Пӗрисем ҫакна шыв ӑшӑхланнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ, теприсем пулӑсене сывлӑш ҫитменнипе. Шыв тасалӑхӗ те чылайӑшне иккӗлентерет. Республикӑри ҫут ҫанталӑк министерстви, ытти ведомство ҫыннисем, общество канашӗн пайташӗсем пӗрле пухӑнса ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ, тӗрлӗ тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Кӑртӑш, уланкӑ тата ытти вӗтӗ пулӑ. Вӗсен шучӗ те ҫук кунта. Тимӗр шӑтӑклӑ кӗреҫепе ӑсса илсе михӗсене тултараҫҫӗ пӑрланнӑ пулла. Кӳлемӗшри шыв тарӑнӑшӗ 30-40 сантиметр ҫеҫ теҫҫӗ экологи тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Ҫавӑнпа сывлӑш та вӗсене ҫитмест. Ҫак заливӑн уровне проектпа пӑхнӑ таран тытмарӗҫ. Вӑл чылай аялта пулчӗ. Унтан тата хӗл ҫитес умӗн шыв уровеньне татах чакарнӑ. Паллах, сахал шывра ҫавӑн чухлӗ пулӑ пулла сывламалӑх сывлӑш ҫук. Ҫитмест паллах. Тепӗр енчен, кӑҫалхи ҫул астӑватӑр пуль, ҫак Атӑлта пирӗн залив та, виҫӗ пайӗ те заливӑн ешерчӗҫ. Вырӑсла ӗнтӗ сине-зеленый водоросль теҫ. Ҫавсемпе кӑвак симӗс курӑксем тейӗпӗр пӗр чӑвашла. Вӑл ҫав тери сиенлӗ. Ытти ҫулсенче ак фонтан, кунта ку фонтансем ӗҫлетчӗҫ. Фонтан ӗҫлени вӑл шыва чӗрӗ тӑвать, чӗрӗ шыв. Вӑл чӗрӗ шыв теҫҫӗ, кислородпа пуян шыва чӗрӗ шыв теҫҫӗ. Паллах, шывра кислород пулсан пулӑ лайӑх ӗрчет, лайӑх туять хӑйне, чирлемест. Ну вот халь куратпӑр ҫакӑн пек япала. Ҫавӑн пекех ӗлӗкрех Шупашкарти кӳлемӗшре хӗллехи тапхӑрта пӑра шӑтарса вак каснӑ иккен. Ҫитес вӑхӑтра аэраторпа усӑ курасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Никитко, Семен Антонов. Республика ертӳҫи Олег Николаев правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура ковидӑн ҫӗнӗ омикрон штамӗ сарӑлас хӑрушлӑх пуррине каларӗ. Ҫавна май пӗр пин тӑваткал метртан пысӑкрах тӗрлӗ тавар сутакан суту-илӳ ҫурчӗсенче хушма чарусем тӑвӗҫ. Вӗсем кӑрлач уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнчен вӑя кӗреҫҫӗ. Омикрон штампа Европӑра чирлекенсем нумай. Пирӗн ҫӗршывра та вӑл питӗ хӑвӑрт сарӑлать. Кӑрлач уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗ тӗлне Раҫҫейре ҫак амака 30 пин ҫын ҫаклатнӑ. Пӗр эрне каялла ку кӑтарту вунултӑ-вунҫичӗ пинпе танлашнӑ. Шута илме, кӗске вӑхӑтра чир сарӑласси икӗ хут ӳснӗ. Кун пекки халиччен пулман. Чир сарӑлассипе тунӑ чарусем республикӑри вунтӑватӑ объекта пырса тивеҫҫӗ. Ку суту-илӳ ҫурчӗсене кӗме ПЦР-тест, вакцинаци тунине ӗнентерекен сертификат е чирлесе ирттернине ҫирӗплетекен хут кирлӗ. Ҫумра паспорт пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев муниципалитет ертӳҫисене ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗсем хатӗрлемеллине каларӗ. Чарусем кунӗсенче вӗсем суту-илӳ центрӗсене рейда тухӗҫ, саккуна пӑсакансене явап тыттарӗҫ. Ларура хуҫасӑр электротытӑмсен ӗҫ-хӗлне те тишкерчӗҫ. Ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан хӑш-пӗр пӗрлешӳ коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлемелли хаксене ӳстерни калаҫтарчӗ ларӑва пухӑннисене. Чӑваш Енри патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи Виктор Кочетков пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти Байдуллӑ урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртра коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлессине 2020 ҫулти юпа уйӑхӗнче вунултӑ процента яхӑн ӳстернӗ. Ку хӑш-пӗр электротытӑм хуҫасӑр пулнипе, яваплӑха урӑх компанисем пурнӑҫланипе ҫыхӑннӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн ҫак управляющи компани тӗлӗшпе предписани панӑ, халӗ ӑна арбитраж сучӗ пӑхса тухать. Тарифсем ӳснисӗр пуҫне тепӗр хӑрушлӑх та пур. Енчен те авари пулас пулсан ӑна кам юсӗ, уншӑн кам яваплӑ пулӗ, терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Ҫавна май хуҫасӑр электросеть ӗҫне ҫитес вӑхӑтра йӗркене кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Ольга Алексеева, Николай Скворцов. Хӗллехи ҫанталӑк хӑйӗн илемӗпе савӑнтарнисӗр пуҫне тӗрлӗ кӑлтӑкпа кӗрешме хистет. Юр нумай ҫуса лартнӑран руль тытса пыракансем чылай вӑхӑт пӑкӑра лараҫҫӗ. Ҫуран ҫӳрекенсем те юр купаланнӑ вырӑнсенче йывӑрлӑхсем тӳсеҫҫӗ. Кӳмепе иртсе кайма май ҫук, унсӑр пуҫне юр куписем ҫул урлӑ каҫнӑ чухне те хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Мӗншӗн юра? Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх тирпейлесе тиесе тухмаҫҫӗ. Эпир те хуравне шырарӑмӑр. Юр тасатакан ятарлӑ техника кашни кунах ҫула тухать. Транспорт ҫӳрекен ҫулсене тасатать. Ҫапах та регион ӗҫне тимлекен центра куллен ҫӑхавсем халӑх кӑмӑлсӑрланнине палӑртакан ҫырусем вӗҫеҫҫӗ. Тӗп хулара кӑна мар, районсенче пурӑнакансем те ҫак ыйтупах йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалаҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче регион ӗҫне тимлекен центр ҫулсене, тротуарсене, нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене тасатассипе ҫыхӑннӑ 84 ыйтӑва шута илчӗ. Ҫак ыйтусене социаллӑ сетьсенче тата патшалӑх пулӑшӑвне кӳрекен порталлӑ хускатнӑ. Ҫулсене, ҫынсем утакан вырӑнсене юртан, пӑртан тасатман ыйту кӑрлач уйӑхӗнче чӑнах та сивӗч. Иртнӗ ҫулсенчи пек юра хула урамӗсенчен тиесе тухмаҫҫӗ. Ӑна тӑкмалли ятарлӑ вырӑн ҫутҫанталӑка сиен кӳрет тата кирлӗ пек йӗркелесе ҫитермен. Юра тирпейлессине кӑҫалтан урӑхла майпа татса памалла. Ҫитес вӑхӑтра ӑна ирӗлтерсе тирпейлес хатӗре вырнаҫтармаллине палӑртаҫҫӗ Шупашкарти пӗрлехи диспетчер службинче. Хальлӗхе вара ҫул хӗрринче юр куписем ҫул урлӑ каҫма чӑрмантараҫҫӗ. Вӗсене пулах ҫуран ҫӳрекенсене курма йывӑр. Двора йывӑр кӗме. Пӗтӗм ҫӗрте трактор может быть ҫитмест. Но пирӗн машина аяллӑ и ҫавӑнпа как юр ҫине кӗнӗ чух бампер юр ӑшӗнче юлнӑ, а машина тухнӑ. То есть пирӗн малти бампер ҫук начар юр тасатнипе. Юр куписем пулни вӑл хӗлле пухӑнса ларать, ҫавах пухӑнать. Уна вӑхӑт ҫитсен ишсе тухса каяҫҫӗ ҫава. Ҫуркунне вӑл ирӗлсе пӗтет. Шкул пӗтерсен ӑҫта вӗренме каймалла? Пулас профессие мӗне тӗпе хурса суйламалла? Ҫак тата ытти ыйтӑва хуравлама республикӑра иртекен профориентаци эрни май парӗ. Унпа килӗшӳллӗн тӗрлӗ районта аслӑ классенче вӗренекенсем профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисене ҫитсе кураҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай шкулӗнче вӗренекен Карина Еремеева ҫитӗнсен дизайнер пулма ӗмӗтленет. Илемлӗхе курма тата туйма пӗлекенскер профориентаци кунӗнче те хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартма пикенчӗ. Алла сӑрӑ тытса абстракционизм стилӗпе ӳкернӗ чухне те вӑл ҫак ӗҫ ӑна пӳрнине ӑнланчӗ. Каринӑн юлташӗ Ангелина Манилова вара хӑйне строитель ӗҫӗнче тӗрӗслесе пӑхма шухӑшларӗ. Мана питӗ интереслӗ пулчӗ, мӗншӗн тесен пирӗн килте те унши плиткӑсем выртаҫҫӗ. Вӗсене мӗнле хунине куртӑмӑр. Плита касма пӗлни яланах кирлӗ пулать килте. Кам плита касрӗ, кам вара кирпӗч хума вӗренчӗ. Чун туртӑмне тупма ҫӑмӑл мар. Ҫапах та вӗрентӳ заведенийӗсене тухса ҫӳреме май пурри ҫак енӗпе пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳнине палӑртаҫҫӗ пулас абитуриентсем. Геодези наукипе кӑсӑкланакансем ҫак тата ытти хатӗрпе паян хӑйсем тӗллӗн ӗҫлесе пӑхма та пултарчӗҫ. Кӑсӑклантаракан ыйтусене вӗрентекенрен ыйтса пӗлни пулас профессие суйлама та май парӗ вӗсене. Професси суйласси яваплӑ ӗҫсенчен пӗри. Ҫавӑнпа вӗрентекенсем те ачасене канаш-сӗнӳ парсах тӑраҫҫӗ, тӗл пулусемпе ӑсталӑх класӗсене те ҫитеҫҫӗ. Ачасем питӗ пысӑк интереспа ҫакӑнта хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсене пӗтӗмпех интереслӗ. Плитка касма та, геодези кабинетӗнче пулса куртӑмӑр, аппаратура пӑхма та. Ялта пурӑнакан ачасене ытларах кирлӗ тесе шутлатӑп. Хулари ачасем вӗсем кунта любой, ну, тӗрлӗ ҫӗре кайса пӑхма, курма пултараҫҫӗ. Профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче профориентаци эрни кӑрлач уйӑхӗн 22-мӗшӗччен пырӗ. Унтан вара аслӑ вӗренӳ заведенийӗсем те экскурси, ҫавра сӗтел, ӑсталӑх класӗсем йӗркелесе шкул ачисене йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Журналист профессийӗ яланах шыравра пулма, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма хистет. Регионти журналистсен ӑсталӑх шайне ӳстерес тӗллевпе Арти регион пӗрлешӳ пайташӗсем пирӗн республикӑна та ҫитрӗҫ. Паха та ӑста специалистсем усӑллӑ сӗнӳ-канаш пачӗҫ, вӗренӳ тапхӑрӗнче массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫларӗҫ, пӗлӳ пухрӗҫ. Сӑмахӑн вӑй-хӑвачӗ вӗҫӗмсӗр. Сӑмахпа сиплеме, хӑпартлантарма, ҫав вӑхӑтрах чуна амантма та пулать. Журналистсем шӑпах та сӑмах вӑй-хӑвачӗпе вырӑнлӑ усӑ курнинчен куракан, итлекен, вулакан ку е вӑл хыпара еплерех йышӑнни килет те, палӑртаҫҫӗ ӑсталӑх класне йӗркелекенсем. Ҫак вӑрттӑнлӑхсене уҫса пачӗҫ те вӗренӳ тапхӑрӗнче. Ҫакӑн пек мастер-классем ирттерни ӗнтӗ чӑннипех те питӗ усӑллӑ. Эпир кунта малалла ҫӗнӗ мелсемпе ӗҫлеме вӗренетпӗр. Малалла та шанатпӑр ҫакӑн пек мастер-классем пирӗн хулара ирттерессе. Пухӑннӑ журналистсем вӗренӳ тапхӑрне аса илнӗнех кашни усӑллӑ саманта ҫырса хума васкарӗҫ. Кунта пухнӑ пӗлӗве кашниех малашнехи ӗҫре усӑ курма пултарӗ. Анна Ковтунова, Арти регион шкулти вӗренӳ проекчӗсен ертӳҫи, теори тӗлӗшӗнчен ҫеҫ мар, пухнӑ пӗлӗве ҫирӗплетме ҫийӗнчех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ та хушрӗ. Журналистсем ушкӑнсене уйрӑлса тӗрлӗ саманта тишкерсе пӗр хыпара тӗрлӗ енлӗн ҫутатса пачӗҫ. Кирек мӗнле сюжетра та, паллах, ҫын пулмалла, ҫын тӗп вырӑнта пулмалла. Ҫыннӑн истори, ун пурнӑҫӗ-хӗлӗ те пулать ӗнтӗ, унӑн пӑшӑрханӑвӗ. Унашкал пулсан, ман шутпа, эпир халӑха кӑсӑклантарма пултаратпӑр. Куракана та илӗртме пултаратпӑр ӗнтӗ, хамӑр канала тепӗр шая хӑпартма пултаратпӑр. Чылай ҫул хӑйсен профессине кӑмӑллакан журналистсем ҫеҫ мар, ҫамрӑксем те ӑсталӑх лаҫҫинче хастар пулчӗҫ. Сюжет темине палӑртасси, вырӑнлӑ сӑнар тупасси, калаҫӑва тӗрӗс йӗркелесси, ыйтусен хуравне тупасси. Ҫак самантсем шӑпах та ҫамрӑксемшӗн усӑллӑ пулчӗҫ. Ку мероприяти питӗ интереслӗ маншӑн. Эп питӗ нумай япаласем хама валли кунта палӑртрӑм, ҫӗнӗ пӗлӳ пухрӑм. Ку питӗ кирлӗ пӗлӳ маншӑн, мӗншӗн тесен эпӗ хам та журналист пуласшӑн. Арти шкул йӗркеленӗ вӗренӗвӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Ҫитес уйӑхри ӑсталӑх лаҫҫисене те журналистсем тулли кӑмӑлпа ҫитессе шантарчӗҫ. Ал шӑлли, ҫивитти, кӗрӳ тутрисем, масмак тата ытти те. Ҫаксем пӗтӗмпех тӗрленӗскерсем. Чӑваш тӗррин музейӗнче Любовь Вазыкова ӑстан куравӗ ӗҫлет. Вӑл кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче вӗҫленет. Кӗске тата вӑрӑм ҫанӑллӑ кӗпесем, шахмат, тута сӑтӑрмалли тутӑр мӗн кӑна ҫук кунта. Вӗсене пурнӑҫлаканӗ Пушкӑрт Республикинче ҫуралнӑ, халӗ 50 ҫула яхӑн Чӑваш Енре пурӑнакан Любовь Вазюкова. Вӑл йӗркеленӗ курава 150 яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Пурте, мӗнле каламалла, хам ачасем пек ӗнтӗ, хамӑн ача пек, пурте маншӑн хаклӑ. Мӗншӗн тесен эпӗ унпалан питӗ нумай ӗҫлесе ларатӑп кашни ӗҫпе. Ну, кашни ӗҫе малтан, тӑвиччен малтан шутлас пулать, шутласа кӑларас пулать, схема тӑвас пулать, ӗҫӗ нумай. Унтан кайран вара ӗҫлес пулать, ӗҫлеме тоже самай вӑхӑт нумай кирлӗ. 40 ҫул ытла алран йӗппе ҫип яман Любовь Степановнӑн ку шучӗпе улттӑмӗш курав. Унта вӑл ҫӗнӗлӗх те кӗртнӗ. Константин Иванов поэта халалласа ятарлӑ кӗтес хатӗрленӗ. Портретсем, сӗтел ҫивитти, ҫутӑ ҫутмалли, хӗр тумӗ тата ытти те кунта пур. Эп хам Пушкӑрт Республикинчен, Константин Ивановӑн ялӗнчен ман 35 ҫухрӑмра анчах хамӑн ял, тӑван ял. И ман хамӑн тӑван ентеше чыс тӑвас тесе ҫак ятарласа эп ӑна нумайранпа тӑвасшӑнччӗ ҫак ӗҫсене. Ҫак улттӑмӗш курав валли ятарласа турӑм. Вӗтӗ шӑрҫа, укҫа, ҫип эрешленӗ чухне ҫаксемпе усӑ курать ӑста. Сӑмах май, Чӑваш Республикин районсемпе пӗрлештерсе тӗрленӗ карттинче те унӑн тӳпи пур. Ҫак ҫурта эп ятарласа та килмерӗм. Случайно килнӗ тесессӗн те юрать. И ҫакӑнта чарӑнмасӑр ман иртсе каяс килмерӗ. Ҫак чӑваш нацийӗн тӗррисене пӑхса савӑнас килчӗ. Кунта тӗрлӗрен тӗрӗсем пур. Кашни районпалан питӗ пысӑк карттӑ тунӑ ӗлӗкхи карттӑна пуҫтарса хамӑрӑн чӑваш нацийӗн ялӗсемпеле пуринпеле те. Чӑваш тӗррине, Любовь Вазюковӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем тӗлӗнтермӗш тӗрӗ-йӗрӗ куравпа кӑрлачӑн 25-мӗшчен паллашма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Республикин картти тӗрленнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал тата Раҫҫей карттине эрешлӗҫ. Чӑваш ӑстисен пуҫарӑвне наци ӗҫӗсемпе тимлекен федераци агентстви те ырланӑ. Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти проектӑн сӑнӗ пулма Совет Раҫҫей халӑх тата эстрада юрӑҫине Надежда Бабкинӑна шаннӑ. Удивительная задумка создать карту России вышиванием. И Чувашия была инициатором этого произведения. Быстро подключились регионы России. Это удивительная история. Для меня вышивание карты России разными регионами нашей страны – это как история, это как традиции великого нашего народа. Кӑҫал Шупашкарта Раҫҫей кунӗнче ҫӗртме уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче тӗрлесе пӗтернӗ хатӗр карттӑна кӑтартма палӑртаҫҫӗ. Ҫак кунах Надежда Бабкина тата унӑн вырӑс юрри ансамблӗ фестиваль-марафона хутшӑнаҫҫӗ. Иртнипе пуласлӑх хушшинче ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Ӑна чӑваш халӑх тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ ӳнерҫине Миша Григорян 75 ҫул тата унӑн хӗрӗ Сусанна Григорян 50 ҫул тултарнине халалланӑ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен. Портрет, пейзаж, натюрморт е картина. Миша Григорянӑн кашни ӗҫӗнче Арменипе Чӑваш Ен ҫыхӑнӑвӗ курӑнать. Икӗ халӑх мӗн авалтан туслӑ пурӑнать. Эрменсемпе чӑвашсен туслӑхӗ куравӑн тӗп теми пулнине палӑртмалла. Вӑл Армени ҫынни пулсассӑн та чӑваш халӑхне мӗнле юратни, чӑваш культурине мӗнле ӑнланни тӗлӗнтерет. Ҫав шутрах ӗнтӗ вӑл Арменине хӑйӗн ҫуралнӑ ҫӗршывне те манмасть, унта унӑчӗсем те пур. Ҫав шутрах ӗнтӗ Арменинче вӑл ӳкернӗ чиркӳсем, вӑл ӳкернӗ пейзажсем чуна тивеҫҫӗ. Миша Григорян чӑваш ӳнер тӗнчинче паллӑ ҫын. Чӑваш Ене халалласа ӳнерҫӗ чылай картина ҫырнӑ. Вӗсенче чӑваш культурине тӳпе хывнӑ паллӑ ҫынсем те, ахаль чӑвашсем те сӑнланнӑ. Тӗслӗхрен, хӗрача амӑшне кӗтет. Вӑл ырӑ хыпарпа амӑшне савӑнтарасшӑн. Ҫывӑх ҫыншӑн питӗ тунсӑхлать. Ҫав вӑхӑтрах унӑн куҫӗнче пӑшӑрхану палӑрать. Хӑҫан килет-ши, чиперех-ши? Ҫак туйӑмсене Миша Григорян ӳнерҫӗ картинӑра аван палӑртнӑ. Чӑваш сӑнарӗсене вӑл Нарспи сӑнар урлӑ кӑтартма тӑрӑшать. Натюрмортсен чӑваш, чӑваш халӑх япаласенчен вот хушпу, тӗрӗсем ҫав япаласем урлӑ, натюрморт урлӑ вӑл чӑваш тӗнчелӗхне кӑтартма тӑрӑшать. Картинӑсем ҫырассипе кӑна мар, Миша Григорян ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентессинче те хастар. Студентсемшӗн вӑл ырӑ тӗслӗх. Ҫакӑн пек ҫынсем пулсассӑн педагогика университетӗнче вӗренекенсемшӗн, паллах, ҫулсем уҫӑлса пыраҫҫӗ. Студентсем, паян вӗренекенсем Миша Гришевичпа пӗрле пулса вӗсен хӑйсен профессине алла илме пултарни кӑна мар, вӗсем ун урлӑх, ун ҫулне пӑхса, танлаштарса малалла ӗмӗтленме майсем туса парать. Ашшӗпе пӗрлех курава унӑн хӗрӗ те, Сусанна Григорян та хутшӑнчӗ. Вӑл ытларах портретсем ҫырма юратать. Вӑл мана ҫывӑх. Ҫыннӑн кӑмӑлӗ, туйӑмӗ, куҫӗсем хавхалантараҫҫӗ, палӑртать Сусанна Мишаевна. Куравра 200 ытла ӗҫ. Вӗсемпе нарӑс уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗччен паллашма май пур. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Георгий Кривошеин.